Nahol a, nakigot chai tauvam? Na number ho nakihet tauvam? Oh, kan kou pat ding ahitai. Matthew bung 1 chang 21na pat 23 chan gei sim ding ho, serial number 1 kahin kou pan tan ahi. Matthew bung 1 chang 21na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21na pat chang 23 chan. Serial number 2 kahin kou tai. Matthew bung 1 chang 21na pat a chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, ama chun amite chonsetna kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Amin Emmanuel nasah ding ahi, ati. Hichu Pathen eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21na pat a chang 23 chan. Tun serial number 3 kahin kou kit tai. Matthew bung 1 chang 21na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, amatah chun amite achonsetna kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Serial number 4 kahin kou kit tai. Matthew bung 1 chang 21na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Serial number 5 kahin kou kit tan ahi. Matthew bung 1 chang 21na pat a chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen in eiumpiuve tina ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh a ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21na pat a chang 23 chan. Good. Tun serial number 6 kahin kou kit tan ahi. Matthew bung 1 chang 21 a pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu chu soh intin, chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile, amatah chu amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakaiyin themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel nasah ding ahi. Ti chu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei thu chu guijun dinga thu ching chu soh ahi ati. Matthew bung 1 chang 21 apat chang 23 chan. Good. Serial number 7 kahin kou kit tan ahi. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakai in themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung ga intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhungna dinga thu cheng chu soh ahi, ati. Kakipah e. Tun serial number 8 kahin kou kit tai. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakai in themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung ga intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhungna dinga thu cheng chu soh ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Tun serial number 9 kahin kou kit tai. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakai in themgao kama asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung ga intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu guilhungna dinga thu cheng chu soh ahi. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Good, khopbeng kit ute. Serial number 10 kahin kou kit tan ahi. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakai in themgao koma asei thu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung ga intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel nasah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei chu. Tia asei chu guilhunna dinga thu chan chu soh ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Kipah e. Good, khopbeng te. Serial number 11 kahin kou kit tan ahi. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Athupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hintin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Chang 22. Pakai in themgao kama thu asei. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung ga intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichun Pathen in eiumpi uve tina ahi, tia asei thu chu guilhunna dinga thu hicheng chu soh ahi, ati. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Good. Achaina dingin serial number 12 kahin kou tan ahi. Matthew bung 1 chang 21 na pat chang 23 chan. Thupi: Jesu Christa pen. Chang 21. Amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile ama tahsan chun mite chonset uva kona ahuhdoh ding ahi. Chang 22. Pakai in themgaopa koma asei chu. Chang 23. Veuvin, nungah chu hung gai intin chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Immanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pakai in eiumpi uve ti vetsahna ahi, tia asei chu guilhunna dinga thu cheng chu soh ahi. Matthew bung 1 chang 21na pat chang 23 chan. Good.